Dime con quién te juntas y te diré quién eres. ¿Has escuchado este dicho? Pues que sepas que tiene mucho que ver con la aparición de síntomas orofaciales. Si quieres saber más, quédate en este vídeo. Pues sí, la aparición de síntomas orofaciales tiene mucho que ver con la persona con la que te juntas y es más, con las personas con las que te has creado, ya que se ha visto que la adquisición de creencias y conductas tienen mucha importancia a la hora de aparecer síntomas orofaciales. Entonces es súper importante que identifiquemos y abordemos esas creencias que están perpetuando la aparición de síntomas orofaciales. Si crees que este puede ser tu caso, no dudes y agenda una cita con nosotros para que te atendamos. Nos vemos en consulta.